ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯔꯔꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯃꯦꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯂꯤꯂꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯦꯠꯅꯒꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯊꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯥ ꯊꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯊꯥꯔꯛꯑꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯟ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯃꯥꯁꯤꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒ ꯁꯨꯡꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯔꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯨꯊꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯊꯤꯔꯛꯑꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯤꯡ ꯃꯊꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯥꯒ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯊꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯇꯥꯃꯛꯇꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯨꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯨꯊꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯅꯩꯅꯔꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯊꯤꯕꯒ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯩꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯩꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯒ
matung taabdi maki wari aihana mayam share tawningiba mayamna ita tanadri wari sa mayam share tawjage tawjabani video si meng tamina si aduga video si ngasi yengbiriba anoba subscriber mak natriba aduga subscribe tawdana video da dum yengbiba akhoi amu yengibda recommend di lakpa subscribe tawdo sum yaw ngani madu sing di subscribe tokshin bi aidan haijari channel sing si biduna adana video si meng tamina si Ima konthokjam tampha lairimbina chingu salaile na hai khiba yawa haibadi nadu harokjam napal konthokjam da tara cha khisi haudang athumba yanglai ayakko thakkisi hairaga tara charkpa yade haudang athumba thalakpa yade ko wanglen pungja amadigi helakkanu nasabi ehangna hairiba asi lammi henduna chamang yumang thak charurabadi nasabi aina lana thong thingbada sanau nangna waroganu asumna haiduna sanagi kerak thaduna tamphabu mapam lamdam kumhan khibani adubu hairiba wafam singasi mapam lamdamgi pale mama amadi nadu horo konthok jamgi machem manaw singna tamphabu kuina unaraktabgi mayaina tamphagi punging wangkhan onhanduna chakmang yumang thakke tawrubadagi chingu salalena sauruduna sanagi kerak chingkhat khiduna lana thong thingkhibani asumna lana thong thingkhibadagi ima tampha lairembina mapari nawa apisak Loidam thabum ahum dangai riba mapari khori phaba mapa chingu salale gi mapamda thanam khibani asumna chingu salale manakta lehoriba khori phabana palengi khomlang ningching laktuna wanthawan thaduna kaplammi salale gi taloi mayamna amamam tholaktuna angang kappa thiembada angang di kappa lekhidi khoimom lairengbi kanagumbi amagi khomlang thau haibusu angang yakhidi chingu salailen haifam tofum khangdana mowon khalakhibani Chingu kanana thiamnaga pari ichasi kappato kigedage haiduna mawon khanduna lerami chingu salailena chingu layam pau selami angang thiamnaba bijang taret khankhre larol taret thakre chingu salailenge paujel taabda layam punumak thunglare koyum layam tillaraba matamda salailena layam punumak ta haijari tabiu chingu maikei puba lai punumak amadi laibung thong mapan lainura taret Yangkham loi mapal lai koti kuntraum doi koyum punamak salaile aigi pari isase ayung til khaktana kaptuna lairibase pari mabu thembang ngamba koyumda chana khaw lupa khaw mani khaw muktaga loinana pari asi pithoknabani pari icha thembiu haiduna hairaklami chingu salaile gi watabda koyum punamakna ai themge hainarakle koyum amamam thoktana angang themba horoklami amana themi phatte asumna honabada karisu pambai leiramde koyum punamagna amaga onchina duna ngangai kanana themlaga angang asi kapalep kadagine angang kapalepu mayadrabada singu salailen haifam topam khangkhidre wakal ngahak tawraga mapari nawa apisagadu koyum kobru asupada angang thembiu haiduna pisalaklami koyum kobru na singu layam mamangda angang themlaklami adubu angang kappa tokpudi layadana hena dum kappa henjilaklami koyum kobru na angang mapada sinaramlaga koyum lakta changduna phamki mathangda amuk khana chawba wangburenda angang thembiu nacha oijaro haiduna sinaraklami ibudo wangburenasu amuk themlami madudasu kappa thembadasu mayadre mathangda koyum marjingna amuk themlami adubu madudasu angang kappa thembadasu mayadre asumna koyum mayam changduna angang asi themlakpada angang kappa lepkhidre matawasum tawna angang themlakpada korok thakki layam punamak amatta themba yakhidre chingu salailena koyum punamakta lawrai koyum layam punamak khanbi khro ngasidigi korok simbum tarini suba namit phawbudang laikharonda laiba layamga punna angang themduna yengkhisi masida themba yadrabdi angang si koyum maikhogi irakta tinba yararoi asi haiduna lawthoraklami thakki koyum punamak magi mayumda hanakhre chingu salailegi pawjeloi thaduna laikharonda laiba koyum punamak amuk kaukhalami Laikharon ge loimom lairembi ireima haureima hikubi yaikubi ngareima thumleima laimom phawoi bina chingba ayang leima panthoibi yauna tillarabada chingu salailena koloima pau lawraklami chingu aigi isa se nauthemba ngamba khoyumda sanana lei onhangani pari susuna pari ojakro haina lawthoklabada ayang leima panthoibina chingu salaile ge manata changchinduna asumna haijari imalibungo angang asi nauthembina ba khoinau ita tamphabu lokhat pirubana phagani ye pale mama apukpi nattanadi ataina thembada angang kappa toklaroye wasithabada chingu salailai asawba khambi mai hauki hai lekharon ge layam punamak chatpi khros chalo
pari icha thembiragano asi haiduna angang themhan khidre singu salailing ge awab si khoyum kanana ubidrabasu malem taibang palgi mapu singu sidabana ubiraduna singkhairol apambabu naukthem halege khanduna pibunungda mapu mana changkhre singkhairol apalba mapu mahangna hek kaidong bibuga angang themge khalakle khoyum layam laktigi phuk hogolaktuna singu salailendagi angang logdana themkhre handak singkhairol apanbana themliba angang asi punungda angang si malem taibang panbagi mapu makni haina khanduna themkhibani singkhairol apambana angang themba hek matamda angang adu hi haiduna nokthorki angang kappa lekhrabda singkhairol apalbana angang bo singu salailenge mapamda sinaraklami singkhairel apanbana angang sinaba matamda asumna haiki singu ibungo nacha ibungo se pale mamaga kaina hanbiganu mamana yoktrabadi yokpa wagani ye asi hairamnaga marang yaida hanki khoyum layam punumaksu magi maran yaida mahi hanaki mataw asumna singu salailena maparibu matam khara yolokpa asida yamna waman khraduna maparibu waruraklami pari isa se paima lingjel khamalida he pari nahak se nami lising palabasu palaganu nana lising palabasu palaganu napa ai khoiri lil sang punumak pungpha phajil baloikhre pari nangi koloina napa ai khoiri lin sangbu phajin begi koloi loduna khoiri phaba haina ngasitigi koloi mingtholabani masi hairaduna masagi maming thombiraga samu namda poduna purakle tala pamela mege makhongda phamlaga mirol lairol khangdriba parida wari sabiraklami pari lingjel khaba o pamela sigi keku maruga pari nangi mit maruga sina thoklage ko ipabu warogonu hayeng matamamada ipana nangbu thirakke asi haiduna mapari khori phababu tala pamenda sinabiramlaga singu salailen mamai leithoktuna chatkhirami mapari khori phabadu malanglakta kaptana lehorami somdana malem ne kai pungda phamlibi khoyum khwai taragi sanglen amma lei sanglen adugi mapudu ningthau oibinaba leitaduna thel amada kaithel kabugum khoyum mayam tinaduna leirami khoyum punumungna angong palba yaibirel sidabada aikhoigi mapu ningthau oibinaba leitribase yaibirel sidaba angong palba khoyum nangna thokpa sillo haiduna sinarami angong palbana sanglen mapu thirug haiduna malem sunbu thungna kha wang nongpok nongchup thirakpada sanglen mapu obinaba laige masa thirakpada thiba phangkide malemda thiba phangduduna koro awangbuda thiruge haiduna haigalakpada angang khori phabana tala pamel amage manakta kaptuna lerambadu thenglarure angang gi chenglo ubuda angang asidi achamba angang natte ne haiduna angong palbagi samu namda pokhattuna puraklami angang adugi chenglo ubuda khoyum punamuna haraunaduna sanglen adu nahe na sengle sanglen manungda charei ahalba thare charei thakta angang khori phaba phamhankhre angang ge mamangda cheng lei katuna haira kabok haibok tamduna palem sakpi khoimom lairembi khwai tarana mabuk thokki mapari gum yokpi khre angong palba hoyum mabu layamna penman khiduna koloi mingthol ama pibikhi ngasidigi hawduna layam aikhoina pothiba haidana mingtholabani haidana thonki loidam thasing kaya hawkhre khoimom lairemi khwai tarana yokpirakpana nomo hawkhibana chawba sangba hengalakle mirol lairol kharagra khangjerakle asumna lairakpasida nomadi khoimom lairembi ani ahumna lona wari sanabada khori phabana tarami wari adudi pari icha khori phabase akhoina asuk nungsirabasinadi mabu pokpi khoinau ita tampha adunadi kayagi matik nungsiramgadaba khoinau mana nayokchaba nakonjaba oiragadi kayagi matik nungaijagadabani do khoinau madi mapari chenglok sisu uba phangdrabani ko asi haina lona asum wari sanabasi marakta khori phabana taraklami matam asada khori phabana paima wakal tawri palem khwai tarana ibu yokpi thakpiri bisidi khori phaba ibu pokpi palem yawda malene apokpa palem kanano hanglabsu palem khwai tarana asengba takpirakani haiba thajadi adu oirabasu hangduna yenge haiduna mapungda chapyungna lepki nomadi khoimong khwai tara suna leba numit amada khori phabana palem mama apokpigi koloi amadi apokpi kanano haiduna hanglaklami lairemi khwai punamungna wa maset amata ngangnadana tumin lainarami khoimom amata khumnaraktrabada palem khwai tarama khumbiyo apokpi palem kanano haibado asumna toine hanglaknabada khoimom palem amana asumna khumlaklami pari khori phaba isabu apokpi palem yawdana su pari nangbu karamna yokadagi pari nangbu aina apokpi palem ni hariga palem nama amana warokhini hayeng pari nangna chawba mapung phaba sangba leptam naraklaga soidana khanglakani palem mama khwai tarana warokhini hanganu hairakle asumna hairaklabada khori phabana hange khankhidre
Mama sakpi khwai tarabu khanghandana pale mama apukpi thiruge haibasi mapungda chap yungna khanki nongmadi khori phabana tanja yengduna mama sakpi khwai tara khanghalamdana chingu thangjingna koliba lam kege moirang laipak lomda lona chelaklami hauri awang pangna asuma chelakpana kege nga khalambi phawraga moirang sansen nauroi thong khori takta panthong mapa chingu salailena nahanong khongum lapham moirangi khori kaithenda angang khori phaba ahing isik hulokpa matamda thunglare kanage mayumda sangani khangdabna palema pokpi tampawangam loi laisang safavigi koloi minglen kaura kauduna kablaklami khori phabana palem kauna kapado taibang kanana tabidrabsu singu thangjing amadi korel laima anina tarami khoyumani na thoroktuna thirakle angangi chinglo ubada chingu thangjing korel laima anidi angakpa oikhre changsing laktuna angangbu mathanangdu konchinbiduna koloi mapaw hangbiraklami pari nangbu kadai digi lakpano naming kari kaubuge nangbu pokpa palem panthogi koloi hayo hangbada khori phabana panthong malabai paibungo napari koloi minglendi mayamna khori phaba haina kaubi palem panthogi chenglo khangjade mayamnadi palengge koloi di konthok jamchanu tampha wangam loi laisang safabi kawi haina ngangna batajaye asi haina pakhumjaraklabada singu thangjingna angang asi achamba ngang natte singu salailegi mapari ni khangnatuna khori phabada makhut tinduna hairaklami kege moirang lomdam masidagi hauri awang pangna sum chalaga nahaki palem konthok jamchanu tampha wangam loi laisang safabigi maphamda yauragani haiduna asumna talakpadagi khori phabana mamabu amuk thiba horoklami chingu thangjingna khudombi thinduna apokpi pale mamana leiba lamdam takpibagi matungina hauri awang pangna asum lakpana pak chawrba khong ama thengnare khongdugi mapal mapanda ima indol kharana in chingduna nga pharami makhoidigi masak ubada khori phabana pale manbi ima khoi haurok konthok jam tampha yangdau lambi sibu kadomda chalaga yaugadagi hangjai injing bi singaduna ibungo awang pangba somda chatlaga konthok jam tagani haiduna takpirakhi khori phabana hairami palem khoi khong asibu kayam yamna thenbage lanpham asi kadomdano haidan hangjai injin bi singaduna hairaklami ibungo khong asi yamna lui lanba ngamloi haiduna hairaklami waji tabada khori phaba khongdugi mapanda hangan handa chatuna lairami numit aduda hanubi amade nga laktaduna lekut lairaida ipal loktuna amoromda amuk indu thang amoromda amuk thang tawduna lairami ahal hanubi aduna hangbirei ibungo nangna hangat handa chatuna lairibase karigino ibenda hayu haiduna hanglei khori phabana hairi ibel khong asi lanthokpa ngamgadra haina khanduna chatlibani ibungo nangna lalba ngamgadaba khong nate ibel lanbige ngasaina haibadi kaidewi asi haiduna angang khori phababu kausilaga indu thadokle pawraduna thongphai oire hangenduna yungsille hanubigi manam mananganda pobire angang adu lanthokphiki khongdugi wangma lanthoklabada hanubina hangi ibungo nangbu kada yauna satkadoribano isuni ibel haina kaubasidi ibel do onthongna nungsikreda hangbi khori phabana ibel nasu aise konthok jam yokjagadabani ibena nasu aibu nungsibiduna khong asi lanthokpire aigi awabo kokpire hayeng aina chawraga ibel ge nakta laksege ibel ge laman singjarkhige laibi horo hairamnaga awang pangna chatkhi khori phabana chatkraba matungda hanubiduna indu panduna thabada inson khudingi ngatana kabok pokpugum lakhi adu nongdugi mafam adugi koloibu kabo wakching kabo khong paral khul hainasu khul adu khangnai naha khori phababu hanubigi manamda poduna khong adu lanki haidunasu nambol hainasu khangnakhi khori phabana leptana sum lakpana apokpi mamana leiba lamdam hauro konthok jam yoroklami hauro konthok jam sage gi leirak khulakta changduna pale mamabu thiraklami pale mama ge chenglok sak khangbu sunatte leifam khangbu sunatabanina changpham thifam khangdaduna kangauna duna leirak khulakta leire khori phabana kangauna duna leiriba adubu taibang kanana khangbi ubidrabsu malem ge taibang palbigi mapu manadi ubiredo pale mama tamphagi khomlem manglanda mangphangna bire nahanong tampana singu salalen manakta leiringeigum sangsang urakle mapari khori phabagi chenglokdo chahi tara taramathoi romgi surakpa angangi pandamgum tampha mikap khangtok tholei palem saklebi manem langatombi hawdorklami manengi maphamda khomlem manglan ge wari punumak tamjerei leimre langatombi nasu mamo ibe ma tamphada nangna mangba mangumna inem sumangi haiduna wari sanaringe inungyai gi matam asimaktada mapari khori phabana palem kauna kablei ha palem ima apokpina pari ai diwari taku
ngasiga thana korok singbum tari ni surakle palengge khungun lijarakpa palengge chenglo sakpu khangdabna palengge leifamchu khangdabna taibang kanada hanglaga palengge sakpu khangadagi napari ehakti wari deko asi haina pikriba angang amagi khonjel gum tarai mani mamo anina laikai kana gumbagi mapari kapribano haina khanduna amu khomlen tumkhun tanki inung hek nganbaga khori phabadi namu taibang mi thengnagani haiduna lotuna leikhi numedang tanglo athengba matamda tholok tuna he kaptuna mama buthi asum tongno korong numit khoding gi toine kapasi namu taibang tadaba tarakle khangdaba khanglakle nongmade ahing ge tanglo athengbada tampha mani mamongna leiriba lairak aduwaida kaplai ha pale mapokpi napari aina thijariba asibu palengge chenglo udana napari yaibi mangba tarabarani apokpi napari aigi yawa khonjel tarabadi nasabu loksin biroga ba ha palem haiduna kaplarabada manem langa tombina image tampha nangbu tadabra nacha ibungo oiramani ne nane maina tarakle bisi kuire ne tampha na hairami pari kadai digi oigedabanoda pari magi chenglodi handak ki mapok asimagi uba phangani haiba khanbu khandreda namodi pari mana lamda masi yorokpa ngamlamgani haiba thajade isabi mana pari mabu thadorakani haibasu namo aina thajaba leite pari isadubu lerem khigadra thamoi laiman oinabani hairaklami laimare langan tombido mamok tamphana adu hairabasu mabuk ningda chingnaba amadi koktri image tampha isudo siram loye soidana lairam khini hojikta ha palem tampha haina kokhibudu tadrabara soroina pari oiramgani tara chak chadum ahunga lemlei nga ga khaina yangkok thakta haplaga koina khulak chatuna na pari thirusi wasi tabada tampha wangam loi laksing safavi abo pari isabu phangani harabadi ahing kaya chupna thibada wai kawda haijakhroye ipari madi oiramda khoyum longnamba oiram thok namodi kijakreda asumna ngangne ringida horo konthok jam sagegi madu mabung mapa punamak laktana mamom taphada thokliba thodok singdo tamlare tamphana tara chadum ahunga lemlei ngaga chamlo changbi laton thakta haplaga sabal yangbi thakta thamduna mapari gi damak tambire pari ibungo khoyum gi macha tampha aina tasengna pokchaba pari oiramabadi imana thamlamliba tara asi charaga nama aigi leifam thirau ima isa unasi imagi kak mayai imagi khuning thok tompok nama aidi namu miram lenda tinbasu yadare khoyum gi lairam lenda tinbasu yadare asi haiduna kaptuna leikhi mathangi numini korong masingna nungchup chingya tamkhre yachang napagi mikrup thangmai kanarakle mai sing hogan aduna magi ningna gadaba lining ningnarakle matamasida khori phabana apokpi mama tampagi mongba marang yaigi sumang matonda leplarduna leirare apokpi tampana sumang mayada mikrup thangmai katuna leiringaida khori phabana mama tampha yengduna haijari palem manbi ima ngasi ahing asimaktang imagi sangaida phaijakhige inungan baga hanjakhige tara lamana sora si saning chamang chamnadre napari gum khanbiu hairaklammi tamphana pari manba nangbu lamdam kadai digi lakpano kadai tana chatkadoribano palem panthau kanagi machano naming kari kaubage nangbu pokpa pokpi palem panthaugi koloi hayo hangbirakle khori phabado apokpi palem mamani khangdabana pakhumjari palem manbi ima napari aigi koloi di khori phaba haina kawido palem panthaugi chenglok shakti khangjade aibu pokpa panthaugi koloi di chengu salailen kawi palem gi koloina horo konthok jamchanu tampha wangamloi laisang saphabi kawi haye palem gi khungul lijarakpani hairaklami mapari khori phabigi wa tabda tampha milu laija ihaurakle kapna mapambom ani wangna thangatuna pari ibungo nuksiba pari nangna thirakliba namado aihakni horo konthok jam tampha wangamloi laisang saphabi habado aihakni lao ima pamge haiduna mapari khori phababu mathanungda chijet konchilaga ingage nongle nongna khongbugum kaplaklami pari nangbu karamba loidam thajada imana pari chenglo ujaba phangjagadege khanduna laijarakpadi ngasidi taibang mapuna thojal biraboy pari chenglo ujaba phangjaredo mapari khori phabana thokeba thodok punumakki wari liduna khanghallammi wari singlu tarabgi matungda mapari bu kokthok chamthok piraga chingu salailen bu khurumjarakle chingu ibungo ning thorel imal ibungo chingu nangi thojana pari isabu phangjare chingu nangi lairamnenda nasabi aibu tilhanbiro haina korong nongda onduna khurumjaraga mapari khori phababu imungda pusinbiduna tara thongduna mama masa manem ahum chamin thakminaduna lelaktami inung hek nganbaga horo konthok jamsagei gi mase manem mabung mapa matol punamak tamphagi manakta laktuna harawminakhi tampha manem ani changdana khori phababu chawnaba nawyok nokonduna leminakhi
Tampha mama masa ani punna laiminarabada chingu nungthok salaileldo mama masa asibu nungsirak-lami khoyu mama nabigi mamangda lokhallaroi haidokhibadagi ikaiduna lokhatpadi ngamdraduna tampha mama masagida lona lakpa horaklami mamai thangda yamna toina laktana mapari khori phabagi yaifanaba watana raklami asumna mapari khori phabado nomo chawba hengalagle pakhang yang pharakle khori phabana nomo chawba hengalakpaga tampha pathaba phangadra haibabu miwa tabana hinjilaklami maramdi mamanabagi tinabadasu mana laksaraga mana ngamjaraga harawi mana hek ngamdri phawba marai yetnai pudinglaga phudi maramasina mi lai punamak asi maga amata londinadre tinarubu makai onsin duna pangpuda phunai mama tampana khambasu yade aduga kanglei sintungna koichat hauruklami singu salailen panthogi manakta laininge laithui mamanabigi mayumda laininge laithui mahakki mawong asi pale mamana sauduna singu salailelda nacha pujakhro yokchaba ngamlaroi harabasu singuna loksinge khankhidi asumna lairpasi khori phabadi karisuna chunglamde singu salailege macha khori phaba khumal lepakta leiba singu thauba ani asi pathau marup sanaduna irum ningthau tumu lakpagi mamom chanu chinga leima kobido nungsinare sabi sanau anina paleng ngamchi temsingna panthau ngamchi sarina duna chaning chinga leimabu taloi singda chanduna puraklami maduda konthok jam chanu tamphana macha mamo ani bolokhat pinaba singu salailembu laipau thaduna kawhalli masaga mamoga animapu singu magi makut sinajare singu mama masa mamo ani bolokhat piraga poising chingda changning chinga leimagi koloi launa lainanaba sangai ani sare sana sangai saba lorabada khori phabana palem panthau ani yaudana nacha namo aikhoi ani da leiba ngamjaroi hairakle layam punamuna chumi mama mapa yaudana leiba hongnade haiduna khoyum layamna chingu salailenda haijabiduna masaga mamoga mama langa tumbiga masanok tamphabu amuk hanjinnaduna poising chingda macha mamo konduna laminaki adu nongdegi lamlen poising ching khori phaba khubam ching haiduna hojik phawba khangnaduna leiba asini atawasum tawna matam khara laminarabigi tungda chingu salailena masanok tamphada asumna hairakhi sanok tampha chingu salailen ehakti korong nongda kakhrage nachaga namoga konduna lehoro hairi tampana kari wano isabi bungo labak chawbi nanawbo handok piramdaga chatpi khiganu korong nungdo chapda isabina nasabi aibusu pubiyu hairabada singu salailena sano ibema tampha labak chawbi napam harok chamnadu konthok jamda khambi meirung duna leramkho paima pungning chingnaganu sano nangna chingu aibu ngairamgadabani napam harok chamnadu konthok jam sagaibu singu aibu kawhallu singu ehaki isak sem isano nangi nawong sem singu gi laisang saraga pajing piran thedhallo koyum aigi charai ahanba tamhallo taujing khubang naiba hai singel charong asumba tampha nangi singu aigi saruk tamduna napam harok chamnadu konthok jamna chamlo lato layai thakta taragi chengba hai singel lairang lang threina laithet na halaga lupa kolai tha sana kolai tha haisoi yupal tha hallo nadu nokpa napal tara mangna taret ke selpang hai yari pungjau selbung yaina kabok numai thana chai napal palem panthok tara mangna khubak tabal yaina khuraga chingu salaile aigi koloi mingbu mingauraga korong nungdol thakta oldona kauru matamduda chingu ehangna korong nungdon awang badi khongum lakke matamduda napam harok cham nadu kothok jam sage gi khwai tara makaloinana isanok tampha chingu ehaka punna harau minasi numit adumaktada napal haurok cham nadu konthok jam punumakna isanok tampha nangbu koimom lairembini haibse matamduda mayek singna khanghalamge koimom lairembini khanglaba tungda sahi kumja khudingi napam haurok cham nadu konthok jam sagaina tampha nang ai amadi napari khori phababu harau jahurasanu hayeng namu taibang chadol chudol mathak phawba chana horasanu chingu aibu isanok tampha nangbu sahi kumja khudingi harau minarabadi nungaiba yaiphraba aphaba macha masu chada nongdaduna punsi nungsangna panjaba chingu aina thongjal bigani matawasumna chingu salailena masanok tamphada takpiraba matungda sanok tampha nangsu napam lamdam pangkhro nasabi aisu korong nongdo kakhragi pari masu poiching chingda palhaurasunu haiduna asumna korong nongda kakhirami channel asina ngasi samjariba video asi tasin khumjinjaraga video asi mapung phana oijabani atopa wari kya amadu gesu lokhatjaraga maramarta hapsarakpani aduga hariba wari asi masimang oigini habisu ayanasu haijate aduga mamangdasu wari kya ama mayamna tabi gi ba laikre ahaki video asigi mamangdasu ayana introduction da mati amada haijakrabani madade hamada akoina wari tanakiba mayam aduda ibudo khori phaba asi
angang oina adum mama je thiba laaga aziki ching sida mama je unaba phangdana nungamba han gibadigi laiki aidana haiki adubu som yengakpa matamda puthiba lai harauba matamda macha ibungo khori phaba yaungna adumaina harauna basu adum laifam adum mayam adum thengnaba khara adum lairangani haidin khanjai adugi wari su laire aduga khori phaba gi da su ma ki talo yauraga adum lai harauba yaubuni aduga lai harauba matamda lairogi hayeng ne haba matamduda akhoi lai ni pithiba su yaubuni maram kaya si laiba maramna khori phaba se angang oiraga adum lotion kibagi wari se langadra khanduna wari ase hangna thingnajarpa wari ase punjanjaraga mayamda share tawjabani wari asida soikiba lankiba kaya yauragadi mayamna ngakpigani loinana ibido khori phabagi mafamda angjakhiba kaya yauragadi ngakpiu haidana tolobe hanasu haijari channel asu yengbireba khudimangna channel asi nungsibiduna subscribe tobi haijari mayamgidamakta channel asina video kaya ama thorang tawraga dum leijari mayamgidamakta lairik kaya ama kwiti thijari haidana mayamda haijari channel asi nungsibiduna subscribe tobiyo mathangi video ngaiminasi kanglaipa imana yaifari